Saudason! Ben-vindu nos povu di nos kontinenti, nos kaza di ilevason, miditason, kontenplason más un bês. Antis di nu inisia, ka nhos skese, ka bu skese, subskreve na nos kanal. Nu ka pode inisia sen nu agradese tudu i kada un di nos menbru ki é parti krusial di kel prusesu li, suporti ki es ta da-nu pa nu kontinua. I bo ki kre, ô si bu kre ser menbru di nos kanal, link sta na diskrison. Nu sta tanbe na Spotify i Apple Podcast ku pode sukuta tudu nos mensajen i djuda nos mensajen bai mesmu alen frontera. Nu ten nos website tanbe, www.supremeoverstanding.com. Nu ten nos Rádiu Gritu Povu, tudu un strutura montadu pa nu djuda mesmu traze mensajens di konsiensializason alen frontera. Oji nu tene ku nos li más un irmon, más un konversa super elevadu, un joven dja dura, dja dura, ten várius anus ki N nkontra ku el. Pesoas di dia a dia na nos kumunidadi, pur isu ki nu fla Gritu Povu nu kre traze mesmu é pesoas ki ta faze parti di nos vida, pesoas ki ten inspirason pa da-nu, ki dja nu odja, dja nu konxe. Nu ka, nos prioridadi li é ka traze pesoas ki dja nhos konxe ô pesoas ki nhos obi ta papia, ki ten algun notariedadi na sosiedadi. É kes ki sa ta faze más ki bu ka konxe, undi ku ta ben intende ma Kabu Verdi, nos kauverdianu, afrikanus, nos maior tizoru mesmu é sta sukundidu. Izatamenti sima diamanti ta ben di karbon, di nu ta papia ku kes ki é karbon ki sa ta puli inda na presons di vida ki es ta ben bira ku ténpu diamantis. Es sa ta produzi tanbê, ta faze grandis trabadju di inspirason na kumunidadi. Pur isu, kada un óra ki ben ki nhos ta sukuta, é ka pur akazu. É pesoas ki inspira-nu. Nton, oji nu ta traze ki é pa nhos sukuta kes vozis li ki ta ben djuda kada un di nos a ser pesoas midjór. Nu tene li ku nos oji, saudason nha irmon, pode djobe pa kamera la, kel-li é di bo, aprizenta abo é kenha, mó ku kre pa es konxe-u. Ya, minha nome é William, es txoma-m pa Jémiu. Jémiu. Jémiu, N pasa un fazi di vida muntu difísil. Ma N kria ta xapéu, la ki N nase ki N kria, N kria ku nha avó i ku nha mai, ku nhas tia pa ben pértu mi. N pasa pa txeu ku difikudadi. N tive ta perde pai, N ka ten konxe pai dés ki mi nase. N konxe so nha mai i ku nhas avó ki foi mai ki foi pai pa mi. É un grandi agradesimentu ki N ten pa es. I mi N kria dentu di txeu influénsia, txeu kabésa rixu. Sa ntende? N oia txeu kuza na nhas odju. N tive ta oia monti kuza ti ki N oia nha mai ta móre na nha odju. N ka ten nada fórti pa N da di vida. I oji, i oji kuzê ki Deus faze-m? Deus inspira-m pa N traze verdadi pa kes kriansa, pa un dia pa es ka pasa pa ku ki mi N pasa. Pamodi N luta txeu i ti inda N sa ta luta, N sta dentu di spinhu ta luta tudu dia pa N inspira kes kriansa pa es ka pasa ku ki mi N pasa. Pamodi ami N pasa pa txeu situason, ami N txiga joven ki txiga na kaza, aves ta fla mamá ka ten almusu, ka ten, ka ten janta, ka ten. Aves si nu ka fé nu ka ta almusa, si nu almusa nu ka ta janta, sa ntende? Nton kila ki inspira-m txeu, oji N pasa pa txeu fazi, N oja txeu kuza, mas quando fla ma nha mai ta móre da-m más forsa di kuzê di oji N krê txapéu ki éra txeu influénsa. Es ta flaba, mai ku pai ta flaba fidju, ka ba anda ku jémiu pamodi jémius é kabésa rixu. Jémius é kabésa rixu, jémius es é kabésa rixu, ka ba anda ku es, es ta fla kabésa rixu. Afinal, tudu ki jémiu é kabésa rixu, má jémiu mante fórti peranti Deus. Deus ka leba-l ninhun kau. Deus ta ben inda ku vida mi, almun, nhas família, grasas a Deus. N perde nha mai, N fika sen mai, N ka ten pai, N ka konxe pai nunka. Má N ser fórti sénpri, N luta déntu sistéma ti ki oxi N fortifika, N sa ta fortifika kada dia. I N tene multidon di kriansa pamodi spiriénsa ben ta xapéu. N kria na kanpu téra ta xapéu la ta djuga bóla. N djuga bóla na babanku ku Jejé, tudu djuga na ses meiu. N djuga na ekipa di Rial, N djuga désdi pikinoti. N djuga na meiu di babanku, N djuga na meiu di Jejé, N djuga na meiu di kel rapazinhu la, Jerry guarda-redes. N djuga na meiu di Stopira, N djuga txeu na kel kanela, si nu ta djugaba. N pasa pa txeu fazi ku rapaz. So ki mi, mi N kai na un influensa ki mi N afasta di futibol, N perde txeu kuza kantu N afasta di futibol. N xinti ma kantu N afasta N perde txeu kuza. Oji N pode ser mas dretu. I senpri N ta, senpri N ta pasa pa kel difikuldadi la, ma N ti forti, N ka kai nunka. N senpri sigi, N sigi, N sai ma mi spinhu, N sigi ki oji dja N tene kuzê, N tene através di inspirason di ki N pasa kel difikuldadi, N tene serka di 200 alunu N ta trabadja ku es. Kriansas kabal ta fla flor di revoluson. Nton senpri nu luta pa nu da kriansa forsa. Nton kes kriansa N trabadja ku es desdi kriansa N ten 7 anu ku skola di futibol N kria-l na Bela Vista ki ka nha zona. Bu di kriansa txeu ma N ka konsigi N kria na Bela Vista pamodi pamodi Deus krê pa N staba la é la ki pa N kriaba ma la ki sta mesteba di mi nton sénpri ku ta sta na se sirku ta faze el ta txiga na se momentu sértu nunka nada ka pur akazu é Deus ki ta trabadja pa txiga la bu ta ntende nton kel-la ki nu luta sénpri N luta ku nha forsa N tive ki trabadja na skola di futibol ku kriansa pikinoti es txoma-m di bu sta dodu bu ka ten kabesa prontu bu ka ten kabesa kel-li bu ka ten kabesa kel-la ma mi é kel ki mi N ka konsigi na juventudi ma N perde-l agora kuzê ki mi faze mi N tenta traze kel poku ki mi sabe dentu mi ki mi prende ku más grandi ki mi ki mi prende ku grandi trenadors grandi pesoa N ten pasa pa kriansa ka negativu puzitivu ma es meste puzitivu i es ta planta rápidu. Si pôs negativu es ta planta, si pôs puzitivu es ta planta. Nton kuzê ki mi luta? N luta sénpri pa N traze-s pa ladu midjór. Dipende di kel ki mi N pasa, ki mi N sufri i ti na Santu Spinhu ta sufri. I mi é ses izénplu, ya, sen dúvida, mi tudu ses izénplu. Ma más izénplu é déntu kaza ki mai ku pai ten ki ta da pa nu djunta nos três pa nu faze un pirâmidi pa nu ser fórti gósi. Nu faze-s ómi di manhan pamodi na vida Tudu é pusível, nada é ka inpusível. Nu ta na inspirason ki oji nu ten nos país, nu ten nos gerason oji. I kada bes ki sta bai nu sta ta uni más fórti. Nton ami N ta pidi tudu pesoa ki ta pode, N ten un skóla di futibol na Bela Vista ki ta pode djuda-m ku nha skóla di futibol, ki ta pode alimenta-m kes kriansa, da-m forsa ku es. Bu ta ntende? Si kre ka di bens material, ma di palavra. Uma palavra é más fórti ki bens material inda. Ku palavra nu ta gira ses menti, nu ta muda ses kaminhu. Nton nu ten ki ta uni pa nu ser forti, pa nu luta, pa nu alimenta pamodi mi mi so N ka ta konsigi. N ten ki ten suporti, N ten grandis amigu, N ten pesoas ki é menbru di asosiason di meu, di diretor disportivu, ki é un grandi pesoa, ki é nha grandi amigu, ki djuda-m txeu, ki inda ta djuda-m, ki nos é grandi pesoa, nos é diretor disportivu di skola di futibol, ki é Alípio. Sénpri da-m forsa, da-m forsa, da-m mural i ti inda nu sta djuntu, skola, nu kria skola mi ku el nu sta ta luta tudu dia. I ken ki kre sta, ken ki kre sta pertu, porta é abertu. Ma un prujetu é grandi, ken ki sta nisisitadu, ki kre ben fika ku nos, nu ten porta, ma nu pidi di 12 menbru na asosiason, na IDJ, pa nu fasi na skola. I nu pol na kartóriu, na tudu, ma nu kre ronba, nu poi 12 kabesa pa nu ten nos skola fasilizadu, na tudu skola, na federason, na tudu, na munisipal, na tudu kuza ki nos skola di futibol struturadu, pa nu ten tudu, ki un dia si nos kriansa ser flor di amanhan. Pa es traze, pa es traze kel ki es ta ganha pa kel más pikinoti ki ta kria. Pa alimenta di kes ki es ki es trabadja li, pa es traze pa más pikinoti ki ta kria. Bu sta ntende? Pamodi li nu sta li pa nu djunta mô. Si nu ka djunta mô, nu ka ta konsigi vense na vida. Pur isu, nu pidi kada pesoas ki ta pega pa djuda kes skola di futibol di Bela Vista pa djuda. Pamodi nos é un skola ki ka ta kobra kota, ka ta kobra nada. Nu ta faze-l, nu ta faze-l livri amor, livri vontadi. Má nu ten un asosiason. Nu sta pensa na futuru en poi kota. Si kre un presu minimu. Ma nos luta é kuzê? É tra kriansa di rua, tra kriansa di mau influensa. Ka forma atleta, forma omi di manhan. Pamodi ku omi di manhan nu ten grandi injinheru, grandis enpresáriu, grandi dotor, grandi pulítiku. Nton kel-la ki é nos obijetivu. Nos obijetivu é kuzê? É alimenta kes kriansa pa ladu puzitivu. Pamodi si nu ka alimenta-s es ta perde. I oji nu ten un país fórti. Nton nu ten ki pusa na disportu Kabu Verdi, kel tipu di disportu. Ku disportu nu ta konsigi iduka-s, ku disportu nu ta mostra-s verdadi. Pamodi kes ki más es gosta, kes ki nu ta da nes, nu ta pidi-s disiplina. Pa nu forma omi, el ten ki ten disiplina, el ten ki ten skola. Nton, la ki ta ser un omi di manhan. É ka kel ki nu ta odja tudu dia ki mi N odja-l na juventudi. N perde nton na sai pamodi mi entra na braku N atxa mas un kaminhu nton na fuji pa kel mesmu kaminhu ki N entra ma munti ki entra i fitxa ka ben mas nton ami kel-la N kre pa kes kriansa la N kre pa es ser omi mesmu N kre luta ku es N kre manti ku es mas forti kada dia ki ta pasa ken ki ta pode djuda-nu nu sta na kampionatu di Gastopira nu ten un prujetu grandi nos prujetu é grandi nu ten un skola di futibol Freedom na Bela Vista. Nu ten un jogador na bife tanbe ki é Rafa, é bon jogador, nu pode ba djuga liga pa el, nu pô-l na liga di talentu. É un rapazinhu ki ten grandi kualidadi. El é di undi? Bu sa ntende? É di Bela Vista. Di Bela Vista. Bu sa ntende? Nton, nu sta li ta luta tudu dia pa kuzê? Pa nu krese kada dia más. Pa nu luta pamodi kuzê? Nos é ka más ki ningen, nos é igual na tudu algen. Má nos ruspetu, nos karáter nu ten ki ta mostra-l tudu dia. Nu ta respeita tudu pesoa. Nton, kel-la ki é nos obijetivu pamodi Bela Vista é meste di apoiu. I más uma razon, nu ten un spasu grandi ki é pa lanxa voadora. Nu ten tudu material di skola di futibol di djuga, di djuga na kanpu relvadu. Nu ta djuga ta xipó ku kriansa di 6 anu, 7 anu. Nu ka ten un kanpu pa nu djuga. Nu ka ten nada di kela pa nu djuda. Nhos tene material di relvadu. Nu tene spasu di kanpu di faze relvadu. Relvadu. Sin, ma nu ka ten regalias pa fazel. Agora nu ta pidi apoiu ken ki ta pera na diaspora undi ki es sta pa nhos fala ku guvernu, pa nhos fala pa djunta mon pa nhos faze un kanpu relvadu pamodi é pa relansa bu dora un txon si kre ten donu ma nu ta faze negósiu ku donu nu ta da donu otu txon nu ta toma kel konta faze un spasu ma é uniku spasu ki pa kanpu relvadu. Nton ekipamentu ka ta sirbi nhos gosi? I nu ten un skola forti no ekipamentu tudu é benvindu na nos. Não, só fala, kel ki nhos tene é pa kanpu relvadu. Relvadu, pamodi pa plaka ka ta sirbi más. É ka ta sirbi, Pamodi pa pa gosi plaka, nhos sa ta uza sim, plaka. plaka. Nton nu ten ki ten un kanpu relvadu. Nhos meste ekipamentu gosi é pa plaka. Pa, pa, nu meste ekipamentu nau, nu meste un kanpu relvadu. Sim. Pa kel ekipamentu di kanpu relvadu ki nu ten pa nu ka uzal na plaka, pa nu ka ba pa plaka. El é pa un kanpu relvadu. Relvadu. Agora pa plaka agora ki nhos ta, Pa nhos ta plaka trena tanbe, gosi na pa plaka. plaka nu trena na plaka. Pa plaka nu ta meste é material prátiku onde alguns bola, futebolinhu ki nu ta meste na plaka i kamizolas. Bom, nu senpri ta meste kamizolas. Quando ta kompiti nu ta meste faze. Abi nu ta konta ku ekipa ki ten mesmu kamizola, nu ten ki faze alternativa. Nu ten ki muda kamizola. Si nos sta ya fora, nu ten ki muda. Si nos sta ya dentu, nu ten ki muda kamizola. Es ki ta muda. Sima ku fla, rapazinhus é tudu di é rapazinhus ki ben di famílias pobri, skola ka ta kobra. Ya, é kel ki é rapazinhus ki pasa mesmu fazi ku mi. Ya, es é di undi kes rapazinhus? Es é di Bela Vista, di Trachapéu, di munti, várius komunidadi. Ma nos skola é Freedom. Freedom é kiston di liberdadi, paz e amor. Freedom ta resebe tudu algen, ta ama tudu algen. Freedom ta kolhe tudu, ken feminina ken maskulinu. Basta ten idukason i rispeitu pa skola, nu ta rispeta, nu ta toma-s tudu. Pamodi no nu sta li pa nu abrasa moku, pamodi no nu ben pa nu kuze, pa nu djuda, pa nu ben fla nos parti. Kel ki dja ta fla, nu ten ki ta ama pa nu ser amadu. Ya, pamodi bo gosi li, repara, bu txiga li, nu sa ta txoma bo, bu txiga atrasadu pamodi bu sa ta trenaba es inda. Sin, nu ta trenaba es inda. Alô, tudu ku kuza na piskos di kronómetru la, ku relójiu, pa pesoas intende mesmu ma é ka, bu ta leba-l a sériu. Nau, klaru, N ta leba-l a sériu, ma é un prujétu, mi N sabe ma kel prujétu la é un prujétu ki ta leba fidju di Kabu Verdi lonji. É kel-la ki N ten ki ta leba-l a sériu. E un kuza ki é grandi, e kumida abésa ka ten el, é mi ki kria-l. Nton si N ka pega-l na mô, ningen. Es fla-m é Deus dja, ma N ten seti anu ku el i N ta fla ma el ka ta kaba. I dja ki Deus toma-m, N ta fla ma otu pesoa ta fika frenti pa toma dja skóla pa ka kai. Es fla-m é dos dia, pamodi? Pesoas fla-m é dos dia, pamodi pesoas atxa ma ki N faze un kuza é dos dia, pamodi ta atxa ma é brinkadera, ma ta kaba. Dja ten kantu ténpu? Dja ten seti anu ku el. Kantu kriansas ku tene más ô ménus gósi? Gósi N tene un 200 tal kriansa, 100 i tal kriansa, bes N ta tene 80, tene mi N ta tene 50. Konformi, pamodi na férias skóla nu sta más txeu. Má sénpri ki skólas kumesa, otus tene skóla, tene kuza ki fala na kaza. Nu ta ekilibra sénpri na númerus di kriansa. I, i, i dizafius? Ma bon, antis di nu txiga na dizafiu, nu bai na bus dizafius di bo, pur izénplu, pa nu, abo é imajen, ô es é imajen di bo. Mo ki bo bu pasa na juventudi. Ma rapazinhus la ben di kuazi mesmu bazi ki bo. Nton, Klaru, es ta pasa-l tudu dia. e ta fika-u más fásil pa relasiona ku es pamodi bu ta odja lógu ses difikuldadi. Abo na bu kriason bu fla bo é la di tira xapéu, nau? Ya. Bo fla bo bu ka bu nase bu ka konxe bu pai? Nau, nunka N konxe nha pai. Nha mai, N punta nha mai, nha mai nunka ta fla-m. N ka sabe kuzê ki nha pai faze, el ka fla-nu nunka sobri kel-la. E bu pai e sta bibu ô? N ka sabe fla si el sta bibu ô El mortu. nen e ka toka nho na el? N ka toka na nada di kel-la. Abo mo ku xinti go Pamodi mi N kria ku pai dentu kaza. Nton senpri ki nha brothers ô kes ki kria sen pai, senpri kel pergunta ki N ta faze, modi ku kria ku xinti si ta kria sen pai? E, xinti mal pamodi ki txiga dia Natal ki tudu kriansa se pai ta leba prizenti, ami N ka ten prizenti, ma bu ta xinti komu fidju. É un kuza grandi, é un pezu pizadu, bu ta ntende? Sô ki mi N ten txeu kuza dentu mi ki N ta karega, alvês N ka ta kre fala nen tudu pamodi kuzê, é un pezu Abos, abes algen ta odja-u sakedu ta anda na rua, ta tene-u asi, mostra dretu, mostra. No, bu dentu di algen ki algen. Bu ten, bu ten bus prubléma asves ki bu ta karega dentu bo, bu ka ser fórti. Pur isu ki txeu ta elimina kabésa. Sim. Pamodi falta di dizabafa. Mi sénpri N ta dizabafa, N ta fala ku nhas amigu, pidi opinion. I sénpri na mumentu ki N ta pasa nha difikuldadi, N ta ser fórti, N ta pidi Deus. El ta mostra-m un kaminhu ki N ta bai sénpri. I ken ki ta sta Mas kontudu ta fladu ken ki ta faze algu puzitivu nunka ka ta falta nada pa el. Senpri benson ta ben. Ta bai. Ya. Ta kaminha. I na infansia, kal ki é maioris difikuldadis ki bu tevi si na bu kriason sen mai? Ah, antis di kila, bu fla bu ka konxe bu pai, bo bu mai more kantu anu bu tinha? Nha mai more N tinha kantu anu? El more 2014 li ki el more. Ya. N tinha 20 i tal anu. Ya. Ma mo ki bu kria so ku bu mai? Ki difikuldadis ki bu pasa na zona? N kria ku nha mai ku nha avó. Ves N ta bai N ta kume la ku nha avó, ves nha avó ka ta tene, N ba na nha mai, N ba na nha mai. Nha mai ta fla ves ma ka tene, ami N ten ki ta kuzeba kuzê. I txiga mumentu ki mi ku nha jémiu, nu anda ta. Palmarés interu nu pidi algen un bokadu pa nu ka mexe nada na algen. Nu pidi un bokadu, nu txiga na un pastor, nu pidi-l un bokadu kumida. Kel pastor atxa ki el danu un diskulpa, nu kunpra bolaxa pa nu kume kel óra. Bu sta intende? Ma ningen ka sabe, ma mi ku el ki sai ki deu na spidenti. Alvês nu sai tanbe na kas kriansa, na kas ku nha má na kas ku kantu, 14, 15 anu, 16 anu pa leba kas. Nu fika ta ba djobe, dipôs el kumesa ta rifuji pa kas, el ta kuza, el ten kuza karu ta kume. Ami tanbe leba-m pa la. El kaba di leba-m pa la, nu fika ta relaciona na kax, nu ta traze pon pa kaza. Kuzê ki nhos ta fazeba la na kax? É, poba jelu na boti, djudaba gentis tra pexi di barku, djuda gentis, djuda gentis ruma barku, disruma barku, rispeta pesoas, ten amizadis, ten amigus, o ki ben ta da un pexi, djuda pesoas, pesoas ta da-u kel pexi, bu ta ben, bu ten kel pon pa kaza, bu da bu familia, tudu kel fazi bu pasa pamodi kuzê? Bu bu ten ki ta fazeba ben pa resebeba ben, pamodi bu ten ki ta djuda kel pesoa pa da, pamodi di grasa ningen ka ta da-u, si ka fazi un jestu. Bu ta ten ki faze jestu pa pode dadu. Nton kel-la nu ta tinha ta fazeba, nu ta ka nu ta lutaba pa kuzê, pa nu djudaba nos velha. Nu ta binha ku un pon pa kaza, bes ku ku pexi dimás, nha velha ta poi na banhera ku nha irma ta bendeba. Anos nu ta nu ta nu ta baba djuga bola ku minis, pamodi benba ba onzi ta di media, ta djuga bola, mi ta djuga mi gostaba di nha bola, nu ta djuga bola, oki nu ta atxa kel piton na kaza. Kel dia kaza é filis. Ma tenpu ki lua era altu ka tinha nada na kaxa, era nu ta pasaba difikuldadi. Alvês nha mai ta bati na kaza di algen pa ben traze-bu dinheru kaza, pa traze un pon pa kaza. Bati, sô bati, ya. Sô bati na kaza di algen, linpa kaza di algen, pa bu toma un bokadu, bu traze un bokadu pa kaza, bu ta ntende? Uau. É txeu difikuldadi, bu ta ntende? I bo, modi ki nhos dribla tudu kes tentason ki ten? Pamodi pesoas ta sa ta odja, ta ntende ma às vezes nu ta fla sô, nu ta fala sénpri di jóvens ki sta na kriminalidadi, ma nu ka ta foka na kes ki pasa tanbê ki konsigi safa txeu bês di kel kuza la. Pur isu é téknikas ki ki bo bu ten ki bu pode partilha. Déntu kas ten txeu tentason, na zóna un monti tentason. Abo modi ku dribla ki oji bu sta bibu? Pamodi ten monti ki móre. Klaru, N dribla pamodi kuzê? Sénpri N ta N staba na nha lugar, sénpri ku nhas inimigus, mi N ka ta ba fazeba petu ku ma mostraba-s, nau, nu ta infrenta, nau. Sénpri N ta djugaba altu diféza, altu diféza ku silénsiu, tenta afasta di kel lugar ki ka ta afeita-u, bu ta ntende? Dja bu ta buska otu spasu di fika. Nton sénpri ku ta ku ta odja mal, pamodi es ta fla, si bu odju ta nxerga alén di kel ki bu menti ta pensa, bu korpu ten lus. Bu sta ntende? Nton é kila ki mi N ta odjaba, nha vizon lonji. Ma si N entra na kel kuza la, ma na futuru el pode faze-m mal. Nton kuzê ki N ta korta-l? N ta korta-l antis di txiga na mi. Ma N ka meste futuru ki ta faze-m mal, N meste prezenti ki ta lamenta-m. Pa N plania pa futuru. Bu sta ntende? Ma bo, tudu kel siensia li, bo skola, bo ten skola, bu prende-l na skola, é modi? Nau, é intelijensia di rua i di kaza. Di bersu. Splika-s la pa algen ntende. Pa alvês, óki fla intelijénsia di rua, nu ta pensa sô kuzas negativu. Nu ta pensa asalta, ngana algen, kel kuza ki N sta papia ku algen a dias. N fla, sénpri óki fla intelijénsia di rua, nu ta pensa sô kuza mariadu. Kuzê ki bu krê fla intelijénsia di rua inxina-u? Intelijénsia di rua inxina-m tanbê, inxina-m parti negativu tanbê. Inxina-m parti negativu, N tive ta, dja N tive fora kabésa rixu, N faze algen mal, txeu algen, pesoa N faze mal, txeu pesoa. Ti ki N oia, ma nha mal sénpri ki N faze, nunka N ka xoka ningen. Bu ta ntende? Ma sénpri manti fórti, N luta. N fla, yo, N ten ki manti fórti pa N ka dexa di fla pesoas mal. Pamodi kada bês ki N fla pesoas mal, algen ta ben, el ta ben volta pa mi. Pamodi ta ben prósimu ta ben muxika nha kabésa. I mi ta ben ta karega kel pézu ki mi fla pesoa mal. Nau, N ten ki manti más fórti pa N ka fla ningen mal. Nton, N ta tenta manti na kel más párti di mi di antis di infrenta inimigu ô infrenta un pesoa ki sta ben infrenta-m ku algu negativu. N ta tenta faze autodifénsa, kuzê? Konversa. Tenta afasta poku poku. Ta tenta sai di kel lugar pamodi kuzê? Pamodi bo, bu sta ta influensa di rua e ta mostra monti kuza, bu ta ntende? Bu ta konxe droga, bu ta konxe bebida, bu ta konxe monti kuza, bu ta konxe prostituison, bu ta konxe monti kuza. Nton ami nha vida é ka kel vida la, pamodi klaru ma kel vida la ten ki ta muda nha vida. Nton N ben pa algu puzitivu. Mi kantu N muda nha vida, txiga un dia ki N fla nha xémi klaru. Odja, N sa ben kria un skola di futibol li. E fla, Séru? N fla, N kria un skola di futibol si. N tinha 6 pratu, N tinha 4 kóndi, un bóla. Kes 4 kóndi ten ku 6 pratu, un bóla. N fla, Ya. N trena, kumesa trena na plaka bédju, ma ta trena kriansa ba ta ben, ba ta ben, ba ta ben, ba ta ben. Pamodi, irmon ta fla, bu ta poi un keju la, bu ta txoma ratu. Tudu ratu ka tra padás. Ba ta djunta, ba ta djunta, ma ta pô na gaiola. Ten un strutura más struturadu pa N sta é kuzê? É kel dokumentason ki fla-m ki falta-m pa N tene pesoas ki é interesadu, ken ki sta interesadu pode kunpanha ku nos. Interesadu na Skóla di Futibol Freedom pa nu djunta mô pa nu labanta Freedom, pa nu djunta mô. N pididu 12 ménbru di kabésa na asosiason di Freedom. IDJ pidi-m tudu, pidi-m pa da-m apoiu, tudu pa da apoiu. Tudu skólas pidi-m, ke federason pidi-m, tudu kuza pidi-m. Dona Ifa pa N entra regional. Sub 17, sub 19, kila ka ta konsigi entra ma ka ten regalias di paga, bu sa ntende? Nton ten rapazinhus preparadu pa pode joga kanpionatu sub 15, sub 17, kel ki for. I mi, i mi N ta kre partisipa na tudu kanpionatu pamodi oji kes ekipa ki é grandi sta ba Purtugal, sta ba tudu, sta ba tudu, nton pamodi ki na futuru ami N ka pode bai? N ten kapasidadi, N ta trena rapazinhus pa kila, N ta inxina-s pa kila. I pur isu ki mi tanbe N ten sonhu tanbe di ba ku nha rapazinhus lonji. Dja nu bai di li pa praia pa Son Filipi. Ken sabe un dia nu pode Tarrafal, ken sabe un dia nu pode Maio, ken sabe un dia nu pode Europa. Nton kel-li nu ta faze tudu dia. Nunka pa nu ka dexa di foka kel ki nos nu kre. Sénpri kel ki nu kre pa nu atinji nos objetivu, pa nu mante fórti i foku na kel ki nu sta faze. Pa nu faze-l ku menti, ku amor, ku dignidadi, kabésa labantadu, pa nu foka na nos prujétu. N ta fla-s tudu dia, oji kel ki N ta da nhos. Kel ki na futuru nhos pode pasa pa nhos fidju, nhos pasa pa nhos vizinhu, nhos pasa pa otus irmon, nhos pasa pa skola di futibol propi. Ma oji N pode sta li, manhan N pode ka sta. Nton kila ki forti nha objetivu ki N ta fla ken ki ta pode djuda-nu di ka sta pia pa nenta subi 12, subi 11, subi 15. Nu meste mas apoiu. Nu ka bali 12 kontu, nu meste mas apoiu pa skola, ma skola meste txeu kuza inda, meste mas ekipamentu, mas bola, mas material di skola. Meste kel kanpu, meste kel kanpu relvadu na Bela Vista. Kel é más prinsipal ki N sa meste. Bon, N ta bai mininu di 5 anu, 6 anu, N ta bai pa Trixapéu na karu, na strada, pa poi djuga na Trixapéu na relva. N ta panha mininus di 5, 6 anu, 7 anu, ta leba txada na strada pa djuga na relva, la na txada. La Sukupira. La Sukupira. É txeu risku ki mi N sa pasa ku kriansa. I mai ta da-m es pamodi kuzê? Kunfiansa na mi. Ami ken ki ta proteje é Jah, é Deus ki ta proteje, ka mi ki ta proteje ses kaminhu, é Deus. Ma Deus sénpri ki ta poi mô. Ma Deus ki ta tene. Nha bas pa faze kos, dja da pankada dentru plaka, nha tive a paga ramedi, ba kura, dja da pankada, otus mai da pankada, inda ze un mas un da pankada, fidju mai ki poi, ki pon kosta, kuma N ka tive merda di nha na mumentu, no nu ka ten kota, nu ka ten fundu, nu ka kria skola forti ku ku konta bankadu, ku tudu kuza, ku fundason, ku tudu kuza, ma mesmu ki nu sta meste pa nu djunta mo, i mi N ta fla nhos, si no ten kel kanpu relvadu na bera di vista la, pa riba kanhanhá. Kel kanba ki fika la ranxa pa dor kel txon li si N ta otu algen N ta pidi kanba N ta pidi kumunidadi N ta pidi kapela di tudu ken ki sta na viaji pa fala ku kanba fala ku gentis pa fla Bela Vista é un kanpu relvadu el ta kebra tudu influensa di Bela Vista el ta kebra tudu géra el ta kebra tudu kabesa rixu i rapazinhus ta foka na futibol ma ku futibol nu ta kaba ku violensa. Abo modi ku ta splika-s kuzê ku sta faze pa bu txiga na kel objetivu di luta kontra kel influensia kes negatividadi ku bus rapazinhu? Modi ku ta inxina-s la pa es sai di kel influensia di mundu li uzandu futibol komu kaminhu? Si, modi N ta fla-s primeru kuza na ser umanu, N ta fla-s tudu dia, primeru kuza na ser umanu é kuzê? É ruspetu. Bu ta ruspeta, óki bu ten ruspetu, bu é xavi ki ta abri tudu porta. É ruspetu, bu ta ruspeta i dispôs kuzê ki bu ta faze? Bu ta studa, pamodi ku skóla Abo é omi di manhan ku skola pamodi gosi pa ser un jugador bu ten ki prende fala lingua bu ta mundi país i si bu ka sabi fala lingua bu ten ki prende fala lingua nton ku skola bu pode ka da jugador ma bu da un bon enpresáriu bu djuda bu mai ku bu pai bu djuda bu familias ku futibol bu pode ten skola bu ten futibol bu rifleti gosi bu enpresáriu ka ta nganau ma bu ten skola bu ta lê bu ta skrebe bu sabi jiri bu negósiu bu sabi jiri bu bens nton na vida Nu ten ki ta prende dos kuza na vida, idukason ku skola. Es é irmon, é jémiu, un amigu nha jémiu. Idukason ku skola, es é pa es vive djuntu. Dentu idukason ku skola, bu ten ki ten amor ku dignidadi na bu kabesa, bu lanta postura na bu prujetu ki bu ten pa foka. Nunka bu ka dexa ningen fla-u é tardi dimas, ma nunka na vida é ka tardi. Nkuandu dja ka tomau, bu tene vida, luta te fin. Ma ti últimu folgu inda bu ta luta. Abo kel-li bu sta pasa rapazinhus el bu ta bu ta akredita ma es sa ta mo ki es sa toma-u el kes mensajens Es sa toma el ma mal kuma es sa toma li na mi gosi sa toma el li es pode pô-l na menti alguns ta poi na menti ma nen tudu ka ta poi na menti ma tene un bandu di ovelha nen tudu ka ta salva bu sa ntende ma bu tene 100 ovelha gosi di mon fla sa ten nu ten 100 jugador Alvês pode dos ki atxa sorti viaja, o tres ki atxa sorti viaja na mei di 100. Nton nen tudu ovelha nu ka ta salva. Bu sta ntende? Ma bo fla kel ora bo sta forma, bu foku é djuda-s ser midjoris omis Di manhan, klaru, kel-la ki é nha forsa, ser omi di manhan, ka atleta, omi, omi ku skola, ku idukason, ku dignidadi, ku ruspetu i dispos go futibol ta ben rifleti na bo, bu enerjia ku ten puzitivu dentu bo, el ta formau go un atleta prufisional, un djugador na vida. Ma o ki ser un grandi pesoa na vida, ku ten ruspetu, dignidadi, bu ten ki ser menti abertu, bu ten ki ser odju abertu pa odja mal ku ben. Pesoa fla un kuza, nu bai faze kila ku semi negativu, ka bu fazel, ta fla-s tudu dia. Porku na txitxeru, tudu ta kume farelu, nha avó ta fla mi. Ku djunta ku porku ta kume farelu, é kel ki N faze na juventudi, na nha fazi 16, 17 anu ki polisia N staba vaza. N djunta ku kasa rixu, kuzê ki nha avó fla-m, si bu ka obi, bu ta odja. Konsedju pa ken ki obi, konsedju ki obi é konversa. Abo la, bu kel óra bu kumesa fala di kes alguns nomis ki avansa na futebol na Kau Verdi, bu fla bu ta djuga ku es Sim, n djuga, n djuga kontra el, n djuga dentu ku es, modi ba banku nu djugaba, nu ta djuga na Real, el djuga na Spartak, n djuga dentu ku el, n djuga kontra el dentu ku Givaldo ku rapaz, bu ntende? N djuga ku el tudu, Jeje ta difendeba nos, kantu os Dip, Papinhu, nu ta djugaba ku es, Jeje ta difendeba, Stopira nu djuga na kel kanela munti bes, na Real, na Kamela, na Gamboa. Ah, nu djuga na skola Epifi, tudu es é poku idadi ki el leba-m, bu sa ntende? Tudu es nu partisipa na mesmu djogu, nu partisipa na tudu kuza, so ki mi mi N ta sabi familia koitadu, bu ten ki ta traze pon pa kaza, bu ka ten muntu foka na futibol. É kel-la ki N senpri perguntaba bo, kuze ki é diferensa, kuze ki distaka entri mo ki es es konsigi avansa i bo bu ka konsigi? Pamodi reduson di familia, N perde, N ka tevi pai, N so mai, mai perde trabadju. N ten N tinha dos irmon pikinoti ki éra Carlos ku Fusca. É dos nha irma, nha irmon más pikinoti. N tive ki N ta ba buskaba pon pa kaza. Mi éra bizerta pa ka nha jémiu. Dipôs el ba leba-m, N ba ta buska pon pa kaza. Má sénpri mi ku el, nu sai nu djobe pon pa kaza. Pa undi ki ser, ma basta ma ka roba nada di ningen, ma ka mexe nada di ningen. Pa undi ki ser, nu traze-l pa kaza. Ma Modi ku ta navega ti inda oji ku rapazinhus po ser un figura di un pai sabendu ma bo nunka ka tevi un pai prezenti mo ku ta orienta pamo e kel kuza bu si bo bo é piskador bu ta meste un piskador ki é mas grandi ki é pa orientau bu sa ntende senpri bu ta meste un ma bo sen pai Mo ku ta konsigi inspira pa bu ser kel figura na kes minis li? Ya, pamodi é kel ki N ta fla-s tudu dia, es tive pai, es tive mai, es ten 3 puder riba meza di bes, nen tudu pode ka ten, N ka sabe kual é, mas ten 3 puder riba meza, 3 puder riba meza, ami N ka tive kila, N tive sen pai, pur isu N ta fla-s, ami N ta kre pa es ruspeta-m, pa N ruspeta-s, pamodi ami N ka ses pai di sangi. Ami ses pai di kuzê? Di amor, di karinhu, di kes ki N ta mostra-s. I mi N ta sta más ténpu kes bês ku ses pai. N ta mostra-s amor, N ta mostra-s kuzê ki N ta mostra-s. Ma úniku kuza ki N ta pidi-s é idukason ku ruspetu na mi. Pamodi ami N ka ses pai, má ami é un pai pa es, pamodi ami é un idukador di ses, ami é un pesoa di ses. I mi, tudu ki N ta fla-s, pa es ruspeta-m sénpri, ma N ta ruspeta-s, pa nu sta sénpri unidu, pa nu trabadja nos prujétu. Pamodi prujétu ka sô di mi, prujétu é di ses tanbê. Pamodi sen es N ka tinha prujétu. Você entende? Mas sen es N ka tinha projetu, projetu é di ses. Nton é kila ki éra objetivu. Objetivu na kuzê? É na kel ki mi N pasa, sen pai, sen nada. N fla-s, klaru, nhos ten pai. N fla-s, inda es dja-m fla ku N fla-s, dia Natal, papá ta traze nhos bisikleta, ta traze nhos bola. Ami N ka tive kila. Nton é so pai ta karega ta leba fidju. Mi N ka tive kila. Pai ta bai fidju ta kol prasa, ta parse. N ka tive kila. N ka odja kila na mi. Ah, ami úniku prezenti ki N tive N ta lenbra ki nha mai da-m mi, mi ku nha jémiu. Un bola ben fika Porto, ki bota dentu kaza, mi pai ben fika nha mi pai Porto. I na futebol kantu nu ta djugaba na kanpu terra, nu ta djugaba txeu si keli kila. Ami N tinha nha talentu desdi mininu, es ta txomaba mi Donizete, ki era di Benfika, Donizete, i el mudjer del ki era di Porto. Bu sa ntende? Nu ta fazeba kel futebol na posta, di vez mueda, nu ta djuga si na kanpu terra. Bu sa ntende? Djuntu ku rapazinhu, alvês mas grandi ki nos. Mi senpri tinha nha don, tinha nha talentu. Mi senpri N gostaba di futebol, mi senpri N ta fla, i nha mai senpri ta fla mi, si bu gosta di futebol, bu sai na frieza, bu sai na kel-li, bu djugador ta guarda frieza, djugador ta guarda fixadu, ma djugador si ka sai djugador ten, bu sa ntende? Kel-la ki éra objetivu, ntende? Ah, pamodi bu sai óra ku pasa di txeu difikuldadi, el é pizadu ma el ta inxina-u. Ya, e. Pamodi bo ten txeu algen ki, pur izénplu, mora na bu kazu, kuzê ki algen pode faze-u pra pa abala-u? Bo kes bazi tudu dja sta abaladu desdi ki ténpu. Nton, Nton, pasa tudu ki abo nen dja ómi ba suma. fundu, gósi é sô pa riba ku ta djobe. Enkuantu un monti di nos, nos pai bibu, mai bibu, no nu dadu prizenti tudu Natal, tudu kes kuza li, inda simé bu ta txá-nu ta kexa ma nu sta karegadu prubléma. Nton, pur isu ki N fla kel óra ma kes stórias li é stórias real di vida, é ka filmi, é ka sinéma, é real. Ki é pa kenha ki sa ta obi mésmu pa intende realidadi di vida di txeu di di nos kumunidadi man. I mésmu txeu algen ki sta na stranjeru gósi na diáspora ta sukuta. Pô maioria di kes ki ta obi mésmu é kes ki sta na diáspora. Nu ten kauverdianus na Mérka, Luxemburgu, Suísa i tudu es ki sta ta obi li, sima ki el fla, kualker kuza ki nhos pode mésmu djuda skóla ku el é krusial pamodi es ka ta kobra kes jóvens. Nu entantu, el ten ki sai ku apoiu pa el djobe, pa el konsigi faze kes planus li kontise. Nton, é dinheru pa ranja pa el sobrivive, pa tenta poi poi na skóla. Nton, nu ta nu ta ben poi se kontaktu li na diskrison li di se Facebook ô mésmu si nhos meste se kontaktu nhos pode manda mensajen na privadu la. Nu ta nu ta poi nhos en kontaktu mésmu i óra ki nhos ben Kau Verdi é sô nhos kontakta-nu nhos ta ben nhos ta konxe spasu, lugar i pa nhos odja mésmu ki é realidadi pamó tudu kuza ki nhos odja ta pasa li na es dias li na kel tal Kopa du Mundu é ki maioria di pesoas ka sabe stória di monti di kes jugadoris li ki nhos odja. Nhos odja kel produtu final, nu pode fla si. Má nhos ka obi kes stórias li sima di sel li, ki é kes rapazinhus li ki es sa ta trabadja ku el gósi ki pode sta la di li uns anus na na kes djogus li di Kopa. Mésmu tudu algen ta grita Tubaron Azul, tudu algen ta ta fla ma Kau Verdi riba la, má poku algen ô un minoria ki sabe realmenti sakrifisiu ki kada un di kes rapazis li, kes jugadoris pasa pa es txiga la, bu Pamó alguns des serteza kria tanbe sen pai, alguns des tanbe ba djuga ku fomi, algun des tanbe ka tinha bota en kondisons, ma kela N ka ta papiadu nunka duranti kela. Tudu algen i Tubarão Azul dja ponu na mapa. Ya, é keli ki nu sta fala del gosi, e kes rapaz ki ba djuga dja es faze ses trabadju, no? Agora, e ten ki ser kontinu. I gosi li, é na kel mar ki nu sta li ki nu ta ben kata tanbe kes mo ki tubaron pikinoti ta txomadu, kes tubaronzinhu mo ki nhos ta fla-l? Kason. Ya, el sta trabadja ku kasons gosi ki ta ben bira kes tubaron. Nton, pur isu ki ki é inpurtanti nu ken ki pode pa mésmu invisti, pamodi ta txoma-l é un invistimentu. I pa kada un di kes jugadoris ta ben sai, Stopira sta ben sai, i rapazis di idadi ta ta ben sta ta ben sai. I é li ki ta kumesa kel prusésu di rekrutamentu i rapazinhus mésmu sa ta kridita. Abo, anos, pur izénplu, N sa fla di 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 nha épuka, ka tinha kes referénsias, pur izénplu, i pa rapazinhus, se na futebol, pur izénplu, nu ka tinha internasionalmenti i seleson, se Tubarão Azul é un kuza pode fla novu, se txega, entri aspas, dipôs di dékadas di 90 pa la i nunka nu ka txigaba se kan é ka dura ki badu Kopa du Mundu un bês. Modi ku ta odja inpurtánsia na kel kuza di na spritu di kes rapazinhus gosi ki es odja pa es odja pesoas ku nomi moda es ki ben di bairus moda es ta djuga na Kopa du Mundu ki es ka ten ki ba fla ami é Ronaldo ki é un algen ki nunka es ka ta ben odja o ki es fla ami é bu sa ntende sta pira es ta odja-l modi ki kel prezensa di kes jugadoris li na kel Kopa la ta ben talvez djuda-u pa faze-l más fásil pa bo bu poi rapazinhus ta odja ma é pusível es tanbe pa es sta la? Não, mi N ta fla-u pamodi rapazinhus, N ta fla-s tudu dia, abo é konformi bu foka bu kabésa, si bu ta bai pa frenti, bu sa ntende? Pamodi bo, imajina, rapaz gosi é un erói, es é un erói di futibol gosi, pamodi Kabu Verdi nunka txiga Kopa di Mundu, el ba kanha tudu nunka txiga, i oji N ta fla jerason di 2000 Grasa pamodi es ten un priviléjiu ki es odja Kabu Verdi na Kopa du Mundu ki munti móre ka odja, munti nanse ka móre ka odja, munti pesoas ka odja. Ma ken ki odja tevi un priviléjiu grandi. I kuzê ki faze kel, kel, kel Kopa di Mundu li? Insentiva kriansas a akredita na própi es ma es pode konsigi. Nton, kel-la ki N odja dentu di nhas kriansa. I oji, N ta odja-s, es ta djuga igual pa igual ku kel timi ki ten. Es ta djuga sen medu di adversárius. Modi es fla ma es odja tudu gósi. I es gosta ka ta papia di Ronaldo di novu, gosta papia di Sidnei Cabral, Giovanni Cabral, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu, sa ntende? So jugador, Rian, Sopira, kel la gosta papia Vozinha, kel la gosta gosta pamodi kuzê? Es odja ma nos nu ten kapasidadi, ma nos nu ten puténsa, pamodi tudu algen nase ku se don, é so bu diskubri bu don. Bu don sta dentu bo, nu ten várius don ki nu pode diskubri, ten don di negativu, ten don puzitivu, ma nu ten várius don. Si nu puxa pa puzitivu, nu ten munti don. Sa ntende? Nton, é kel-la ki N odja na rapazinhus di meu. Es fika kada bês más fórti, es fika más fórti. I, i gósi es ta, es ta trena más asériu, tudu kuza más asériu. I gósi tudu jóven di Kabu Verdi sa ta foka na futibol, ma dja odja. É inposível. Ma nunka ka inposível, ma fla kel óra. Tudu na vida é posível. Basta bu krê. Basta bu krê buska kel kuza, bu ta luta pa el, bu ta konsigi-l. Ma bo é modi ki rapaz, por exemplo, na kazu bu rapazinhus ô pesoas na vida normal tanbe, bu se imajina bo bu sta entra na kanpu, bo bu sta ta odja 11 jugador ki bai kes midjoris skolas di futebol, imajina ora ki es ta fla Messi trena na kes desdi mininu na kes maioris investimentus milionáriu ku midjoris ekipamentus, nutrisionista, masajista, tudu rikuperason, es es ten tudu kel strutura. I ma na vida tanbe, pesoas ta fla si, pamodi tudu kel kuza di futebol li, pesoas pode toma so na futebol, ma e ta bai na, sima ki nu sta fla li, e ta bai na tudu kanpu. Uma ora ki bo ta entra na vida gosi li, bu atxa un dizafiu. Tipu di Cabo Verde kontra Argentina i bu sa ta ntende kel kuza di kuza ki rapaz inxina através di futebol alén di futebol ku kel parti di infrenta. Djobe, mas uma razon es tinha grandi kapiton di barku ki Bobista. Ma bu ten grandi kapiton, bu ten grandi marinherus, grandi kapiton, bu ten grandi juntus di kapiton. Bu ta tene grandis tripulanti dentu barku. Nunka barku ka ta da na rotxa. E ta kaminha senpri. Nton, bo ki ta fla-l na kaminhu. Nton, pesoas ta ben ta fla-l. E tevi grandi kapiton. Nton, kuzê? Bobista é grandi trenador, ku Inbertu, ku tudu kes menbru ki staba la. Es fase esilenti trabadju. Kuma kuzê? Aes, nkuantu ta fladu Arjentina é forti, Spanha é forti, Uruguai é forti, es es foka rapaz na kuzê? Na ses trabadju ki senpri es foka ku rapaz. Ses trabadju éra kuzê? Nu sta bai, nu sta da nos másimu, nu sta aprizenta Kabu Verdi sima di tudu. Nu sta da kel ki nu pode da, má nu sta da nos másimu. Di tudu igual pa igual. Nu ta nkara Messi, nu ta nkara tudu kel ki for, má é kara a kara, é karni i osu móda bo. Bu sta ntende? El ta xinti móda bo, é ser umanu móda bo. Nton kuzê ki bu bisa pô-s? Bu bisa pô-s kuzê? Kel psikolójikamenti, pa es sabe ma es ta kridita ma es ta txiga undi ki es krê txiga. Djogu ten grandi mister ki ta fala ku bo, ta tokau na ideia, ta fala ku bo senpri. Nunka ka bu stima nun timi. Ruspeta adiversáriu, ma ruspeta adiversáriu tanbe ten ki ruspetau. Pamodi oji en dia nun ekipa é ka fraku i kada dia ki sta pasa nu sta ta evolui. I kada pesoas, kada trenadoris ta evolui ses kapasidadi, mentalidadi. Pamodi bu ta odja nkuantu tudu kabuverdianu ta fla nu ta ba 10 ku Spanha, nu ta ba kel-li, nu ta ba kel-la. Kriansa fla-m, kriansa fla-m nu ta ba 10 ku Spanha, kel-li, kel-la. Ma el bu bisa kuzê ki el faze. El ba ta trabadja se projetu, ba trabadja se kuzê, se fundason. Se fundason pa poi pilar, ba trabadja se kaza. Kel ki txiga na beton, pa sta tudu priparadu. Nton el staba tudu priparadu pa kel-la. Nton pamodi ki el faze kel bloku ku Spanha? El ta djuga ku 5, 4, 4, 1, 5. Oki el ta ataka, el ta ataka ku 3, 4, 3, 3. Nton kuzê? Se projetu éra kuzê? Na kada gol ki el ta sufriba, rapaz ta fazeba kel tiki-taki. Na kel 4, 3, 3 pa fazeba enpati. Má ki markaba enpati, rapaz torna kaíba. Ta fazeba kel linha di 5 pa difendeba. Nton kuzê? Bu bisa nton kel-la ki foi grandi se tátika. Ma é un gaju spertu, inbertu, é un trenador spertu, N pasa pa se mon. N trena ku el na Garrincha. Nton kuzê? Bu bisa foi grandi trenador. Es djunta kel mentalidadi, es trabadja rapaz. Alén di futibol, psikolojikamenti. Bu ka trabadja ku atleta psikolojikamenti. Klaru ki el ten medu di un adversáriu. I bo ki ta trena-l. Di kada trenu, bu ta trena-l, bu ta trena-l sa séu, sen brinkadera. Nton rapaz, el sabe kuzê ki el sta fazeba na mundial. Ma tudu algen ta fla, nu sabe, nu sabe. Ma é es. Kabuverdianu pode fla, nu sabe, nu sabe. Ma é es. Bobista. El tinha ses menti tudu trabadjadu, tudu konetadu. Pur isu kada jogu ki nu juga, nu juga igual pa igual. Ku spritu, ku alma, ku sabedoria, ku gara. Ma kel-la é moda nos. Ah, nu ka xinti medu Messi, nu ka xinti medu ninhun, na mi nha ninhun. I timi ki nu dja kanta el, ki nu nfrenta kara a kara, oji sta pa final. Bu ta obi Spanha ta kori ku Argentina bola dentu kanpu i ka fora Kabu Verdi. 120 minutu, Argentina ka xuta un bola, ka fora nada. Kabu Verdi kapasidadi nu ten. Pur isu ki N ta fla minis tudu dia, si oji kel rapaz la mostranu ma nu ten futuru di dia di manhan, nton es pode foka tudu dia. Mesmu N ta pidi-s idukason ku skola. Futebol nu ta trabadja, ma nu foka ki nu ta faze un kuza, nu faze-l ku perfeson, dretu. Si nu faze-l mas tardi, ten fikanu mal, faze-l dretu. Nton kuza bu ta faze-l, xinta ben na txon bu faze-l dretu. Sim, Lucas, pamodi bo bu ta fala ku es i nhos ten trenu, nton nhos trenu é ka sô Djuga bóla. Djuga bóla. Psikolójikamenti, nu ta para trenu 30 minutu, 40 minutu, ten psikolójikamenti. Ten kel palestra ki palavra. Kuzê ku ta fla-s? N ta fla-s klaru, N ta fla-s tudu ki N ta fla-s, minis obi, ok, nu ten un djogu tal dia, é tal ekipa, tal ekipa, sima oji nu djoga ku Epifi, fla oi nhos ekipa, Epifi é un timi forti, é un timi ki é konxedu longu, grandi, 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 ma nu sa djuga ku el, nu ka sta xinti medu di es, nu ka xinti medu di nu sta djuga igual igual pa igual, sa ntende? Nu djuga ku el sub 15, nu tinha Rafa, nu djuga ku el sub 15, un djogu nu npata un igual djogu karu, nu djuga ku el mas un sub 15. Un jogador di meu ki ta na kos ka ba ka ba jogu no, fika ki na mi kama, nu ba ta tudu, ta ganha 1 0. Na segunda parti 15 minutu pa jogu kaba, rapazinhu fazi penalti dentu di ária un igual. Kuze ki N fla-s? Ses autostima baxa. Kila ki N ta fla-s, nunka ka nhos baxa autostima, ki timi npata. Nu mostra kel spritu di Kabu Verdi, nu torna pui. E npata, nu ta pui 2 1. E ka torna npata, nu ta pui 2 2. E ta ta bai. É kel spritu di géra. Kila ki N fla-s, ka nhos skese ma ten spritu di géra. Ma géra ka so ku mo, ku soku, ku boka, ku keli no. Ten géra di futibol. N ta fla-s tudu dia. N fla minis, nunka ka nu baxa pa nada kel ki nu ta faze. Nu ten ki lanta kabesa. Basta é kuza dretu, nu ten ki lanta kabesa. Kel ki é mariadu nu ta baxa, ma kuza dretu nu lanta kabesa. N fla minis, nu foka. Sénpri nu ta bai, sénpri nu ba djuga, nu ta fala ku el, nu ta fla-s minis, nu ta fala ku es palestra, nu ta fla-s tanbe di sobri ses vida, modi ki es sta, nu ta fla-s aes, modi ki es ta xinti, trenu, nu ta fla-s tudu kel-la, nu ta fla-s, odja nu ten tal djogu, tal sima liga sta pirdi, sta tudu emosionadu, oh ma es ta da kanpion, kanpion, nu fla nau, kanpion é ka si nau, ten adversáriu ki sta la, nu ka fla ma Fransa é kanpion purki el ka da kanpion, na final nu ka fla Argentina, na final Spanha ki ganha, bu da algen pa konpiti ma bo, nu sabe nu rispeta adversáriu, nu ta fla-s tudu dia. Nton nu sta ta luta pa kuzê? Objetivu mon ta fla, nu ten un skola di futibol, ken ki ta pode djuda, djuda-nu pamodi nu krê entra tudu konpitison gosi. Nu krê oferese nos skola pa nu ser ma tudu skola di Kabu Verdi, pa nu ser ma Marakaná, ma Efati, ma Bola pa Frenti, ma Epif, pa nu bai pa na tudu país, pa nu ta roda tudu kopa, nu ta mostra nos talentu. Pa oji pa N ka ta kria pa ben toma pa fika ku el nau, pa N kria mi ki é pa disfruta del, pa kes minis manhan pa ben toma kel padás. É ka pa N kria oji pa bo ben toma dentu mo pa fika ku el. Kel é mal. Nunka ku nu toma kunpanheru pratu na boka. Yeah. Pamodi mi si N tene nha pratu, N luta pa nha pratu. Ka ben toma nha pratu pa fika di bo, si for mas tardi fome di bo. Kila ka pode. Kila é krimi. Sa ntende? Nton senpri nu ten ki ta mante forti pamodi nu sta na mundu ki muntis skola di futibol di Kabu Verdi sa toma jugador di otu skola. Es toma, sa toma txeu jugador di otu skola. Kila é mal. Ka nu faze kila. Nu trabadja di nos, di pikinoti mo tudu ta trabadja, nu luta pa di nos. Si oji es sta mal, manhan bu ta pô-l más dretu, ta ta konpo-l, ta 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 se difeitu. Ti el ser Ah, bu perfeitu. fla es ta rekruta rapaz sima ke sima profissional ta faze? Sta, não, ka ta rekruta rapaz, ta bai avé bu ta Mo ke ta es ta ben faze ta ben pa ta fla, stima? ou ta fla pistan, ó ki pistau, logu e Yeah. rapazinhu ta Ah, ok. toma toma númeru di tilifoni mai ku pai, ta txoma mai ku pai, fala ku mai ku pai, N ta leba rapazinhu Purtugal, N ta ngana rapazinhu keli kela, ta fika ku rapazinhu. I tudu maioria skola di futibol di Kabu Verdi ki sta fora ta bai toma rapazinhus, rapazinhus ki bu ta kria la sima komu es skola mas baxu bu ka ten publisidadi di rijista di forma munti kuza es ta ben sa toma dentu mo es ta ku el bu sta ntende bu ka ten nada fozi aves ta ben ta oiau na ta jogu trenu ku es suma ta fala jogu trenu ku es es ta oi es ta fala kuma ku bai pa kosta oi rapazinhu bu jugador ki bai trena ku mi no ta fala no ta fala kila no ta juda kila no ta juda kila Essa foi sima kes time profissional ta ta toma ta jogador. juga ta bai ta toma ta ku el bu sta ntende ma kel é mal pamodi abo ningen ka pudi toma nada di kel ki é di bo. Abo bu konstrui di bo pa mas tardi ben djuda kel ki ta labanta. Ma mi gosi N kria un jugador, N kria ku talentu, N kria ku foku. Pamodi kuzê? Pamodi sabe ma más tardi kel djugador el ten un regalia ki el dexa pa skóla. Si kre 5 bóla ô 2 bóla, kes ki más pikinoti 5 anu, 6 anu, es ta ben djuga ku el, es ta ben trena ku el. N ta fla, no, kel-li é di kel prujétu ki N tinha, kel rapazinhu ki bai, ben kel-li pa kel kriansa li. Yeah. Sa ntende? Di novu, pa es ka toma-u kes jugador, bo ten ki Sim. tene kel strutura dentu skóla. N ten ki tene kel kel skóla apoiu, rejistadu, yeah. tudu kes kuza. N ten ki tene FIFA Konekta tanbe, N ten ki ten federason FIFA Konekta. N ten ki ten FIFA Konekta na federason. Abo tudu kel-la é kuzas ki nhos ka tene. Kuza ki N ka tene. N ten ki ta na Roma skóla di novu, ta na rejista skóla di novu pa ta na. N tene kaladu ki é kaladu ki é adivogadu ki sa ta kóre kel prusésu. Bu ntende? Nton nu ten ki ta djunta 12 kabésa pa nu xinta skóla, ma finkadu un asenbleia di skóla propi. Asosiason Disportivu Bela Vista Freedom é di un asosiason. Na undi ki ten informason di bu skóla? Na bu pájina Facebook? Na, na Facebook nu ten pájina ki é ma sku na fla li Asosiason Disportivu Bela Vista Freedom. Kela tanbe nu ten ki pô-l nton Ta tanbe atxa na. pájina la, txeu kuza pájina ku txeu kuza la, bu ta ntende? Ok, Asosiason. Disportivu Bela Vista Freedom. Ok, la tanbe es ta atxa si es meste odja mo ki operason sa ta bai, tudu kel strutura di. Bu ka ten net li? Tene sin. Nton pon nega vai nton guarda guarda ta mandau email di. Ah, Tony ta. Ta mandau so email. E ta bu ta dexa-l kes informason li tanbe nu ta pô-l nu ta poi tudu la nton óra ki es ta odja otomatikamente es ta es konsigi liga ku bo bu pájina di face ô di skóla ô kualker otu strutura mésmu ke ke pamodi sinon sima ku fla Bu ta faze tudu kel trabadju dipôs kes otus kes rapazinhus ta fika ta skuadu pa otus skólas ku midjóris kondisons pa un bo ka sta rejistadu, bo ka tene kondisons di kel-li kel-la, bu ta fika sénpri rapazinhus ta ta perde na kel kanpu. Mo sima ku fla bu ka sta bo sta ta é futebol é vida própi kel kuza la bo ta sta la bo sta trena tudu dia. Pasa fome, pasa sede, às vezes bu ka ta kume na hora pa da minus trenu. Bu ta labanta di bo di pikinoti ku tudu sakrifikason ku ta pasa, ku tudu foku, tudu dizimon ta luta dentu del. Rapazinhus ku prublema na kaza, vida familiar, tudu kila bu ten ki tenta fala ku es. Bu tenta djuga-s ti ki menti rilaxa, ti ki kuza muda. Abo ka kas prublemas ki é más kumun na ses meiu la, ki é pa kes pesoas ki ta odja pa intendi kuzê ki bu sta trabadja ku el, pamodi é ka sô inxina rapazinhus djuga, é inxina-s pensa go inda más karegadu prublema. Abo ku di bo un munti, a es ku di ses. Kal ki é es prublema más kumun ki nos jovens ta tene sin dentu di bairus yo? Na bairu más kumun ki sta más prublema dentu bairu é kel influensa di di droga, bebida, prostituison i kel influensa di gangsta ki ta ben ku el la, kel influensa di gangsta, thug, thug, thug. El ta kaba, es ta kaba ku kebra rapazinhus txeu. I na jerason rapazinhus ta perde txeu na kel vida la. Ntende? Mi N pasa pa kel vida la, N odja ma kel vida la é negativu. Kel ki N pasa N ka kre pa ningen pa es pasa-s. Pur isu ki N ta luta ku es tudu dia. Pur isu ki mi na skola, kes rapazinhus ki gasta rixu, ki ten mau konportamentu, ki gasta rixu, N ka ta poi dentu ku mi. Pamodi mi sta planta un simenti, si kel tronku el ta da folha, fidju ten ki ser perfeitu. Pamodi si simenti, si tronku ka bali, planta ka bali, fidju tanbe ka bali. Ma bo mo ku ta fala ku es ki pa es skodje na kel mundu di krimi li pamodi repara N ta fla-s. é mudjer, é influensa, é festa, es ta odja na klipi, Tudu es ta odja tudu kel mundu la. N ta faze kel-la ma ten 3 kaminhu, kadia, spital, simitéru. Fala diretamenti, es ten noson diretamenti kuzê ki sta nel. Bu sta na kila, ten ma kila ten 3 kaminhu, kadia, spital, simitéru. Ô karinhu di roda, ô móre ka ben, ô ba kadia. 3 kaminhu ki ten, ka ten nen frutu di kila. Frutu di kila é kila. Kila ki é frutu di violénsia. Kila ki. Saláriu di pekadu é mórti. Ya, kila ki é frutu di violénsia. Kadia, spital, simitéru. Kila ki é frutu di violénsia. Ka ten frutu más di nada di kila. Ô ku sta na kriminalidadi, sta na kel kuza. Kel kuza, kila ki é frutu di sel. 3 kaminhu ku ta anda. É kaminhu igual di kuzê? Di spinhu. Yeah. Tony, bo era pa nu fazeba kel-li live, yo. Kel-li nen ka lembra, gosi ki N ben, bo pô-m ka pô-l. Xii, yo. Gosi ki N ben na mi ki post. Nu fazeba ku ku da, nu, nu faze-l asi gravadu ma ao mesmu tenpu live nton live ta ten interason kel ora mesmu ke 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 pa pesoas ba ta odja ma e ta kel-li nu ten ki fai kiston pa e sai e ten ki sai kel-li é pa sai kinta li Tony pamodi kel-li é super inpurtanti kes otus brother ki dja grava dja N ta manda-s mensajen dipôs nu ta ben lansa di ses pamodi kel tópiku li é mesmu inpurtanti mesmu sima ku fla na. I tenta entra na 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 liga Stopira kes apoiu ki nhos ta meste. Sima nu fla, e fla li txeu ki é super inpurtanti pamodi es es ka ten apoiu mesmu. Nton é kel parti kenha ki ta pode mesmu, kualker un ki ta interesa na kualker apoiu ki pode da é uma inpurtanti, é krusial. I pa ba ta adisiona na kuzê ki es ki es pode ba ta faze pamodi Bela Vista é un bairu pobri pa kenha ki ka konxe i splika-s pamodi alvês te ten pesoas ki ki é di otu ilhas ki sta na stranjeru e ta obi Bela Vista e ka ta ntende diferensa talvês entri Palmareju ku Bela Vista i Bela modi ki é Bela Vista bairu ki bu ta mora? Bela Vista é un bairu pobri bu ta ntende un bairu kriansas sta na rua si ta djuga ses bola alvês nu ten plaka la ki nu konpodu kama konpodu nu ta djuga bola la alvês nu pasa pa difikuldadi i kada dia ki sta pasa Bela Vista ta kria mas droga mas prostituison mas bebida I kriansa ta perde txeu na influensa i kel-la ki sta pasa txeu pa fazi di nos Bela Vista. I ma N ten fé ma un dia ta muda tudu, un dia ta muda tudu i nos tudu ta ser unidu kunpanheru, tudu barral, pa nu mante postura tudu forti pamodi anos kre nu kre pa Bela Vista pamodi nu ten nos fidju, nu ten nos familia, nu ten nos minis, bu sta ntende? I nos tudu ta panha efeitu pa kel-la, pamodi óki sta dentu di komunidadi ta ifetau abo, ta ifetau kel otu. I bo ti bo pode kai na kel mal tanbe. Nton kel-la é un kuza ki nu ta luta tudu dia, nu ta pela pa nu luta pa nu djuda nos kriansa, pa nu luta forti pa nos kriansa. Pamodi na vida li nu sta vive ta spinhu na kaminhu, bu ta masa, bu ta tra ma bu ta nkontra otu na kaminhu. Nton nu sta vive xeiu di barera. Nton é pa nu labanta kara pa nu anda pamodi si nu ka labanta kara pa nu odja nu ta kai so na fundu di posu. Mi un joven ki pasa munti difikuldadi. N sta li ta pasa-l tudu dia, tudu dia. Alvês tanbê ti oji, ali li, oji sin almusa N pode ka janta pamodi N ka tene regalias, N ta trabadja ku kanbra, alvês ta paga, es ta dura ki paga, alvês ta paga, bu ta ntende? Tudu kel-la na óra. Alvês bu ta xinti nisisidadi ta kunpra un kónpra ta kaba-u na kaza, bu ka tene uns 10 kudu, 20 kudu pa kume un kuza. Alvês N ta ba txiga kaza nhas tia ô kes nha grandis amigu N ta pidi ta da-m pa N tenta aguenta ti kel fin di mês txiga. Ô tanbê, N ta sta la ta luta tanbê ku nha kabésa tanbê, fóra di bisikleta di vês en kuandu si parse. N da di fórga di trabadju tudu kel-la bu ta ntende. Nton, ami N ta pidi apela más un bês, N ta pidi tudu algen ken ki ta pode fóra di Bela Vista, ka pa mi, pa kes kriansa di Bela Vista. Má ami pa mi N ta fóra, pa mi N ta luta. Má ami é un gaju ki ten, pode fla-u, pézu ki N ten déntu di mi dja si N poi barku ta fundu. Dja N ka meste aprizenta nha pézu pamodi mi N tene lei fórti. Pasa, mas quando eu vou me jovem, pasa txeu dificuldade. Ti não se passa. Você entende? Mas nha sonho sempre ta pôr pi pé. Mas tem fé. Mas ta subi undi ki N kre txiga. Você entende? Mas tudo é foco ku fé. Ah, kel, kel, kel konbersu li, kel ilevason li mesmu ta ben, el ta ben ten txeu inpaktu la mesmu na pesoas, kes ki sa ta odja la, pamo é, é kuzas, é kuzas real mesmu, kela ki, kela ki nu ta traze, é versons real di vida i pesoas ku stórias mesmu, mesmu real, i ka ten fantazia nen sonhus di iluzon, nau, é so, pur isu ki nu ta bai senpri na kes perguntas di sentimentu, imuson. Pai, prezensa di pai, kuzê ki el inpaktu el ten na bu vida, dor ki nu ta xinti, ma senpri nun parti di, di, di traze kel inspirason, pamodi ken ki sa ta obi, ali é ka fofoka, ali é ka, ali é bu ba ta obi, bu ba ta prende, bu ba ta inspira omesmu tenpu, ke ken ki sa ta obi la un monti oji pode ser i na kel mumentu li sa ta pensa ma el tinha un monti prubléma, toki obiu ta da kel-li, el ta djobe na spedju, el ta mo. Mo mi sta privilejiadu a seru konparadu ku William man. Mi ten kondisons mutu mas txeu ki N tene gosi. Man, xa-m labanta N bai. I bo ki tene kes midjoris kondisons la, kel ku pode sima nu fla. Ya, inspira kes jovens li mesmu, sima nu fla. I nu ta garantiu ma e ta ser ben enpregi. I pamodi, sima nu fla, nhos ta bai na ses pajina, nhos ta odja un skola real, e ta izisti. I mi pode da nhos tistimunhu di kel-la mésmu, ma el ta izisti real. Nu ten, nu ten ki bai mésmu faze gravason, nhos ta odja i jóvens na trenu. I é ka, é ka nada di fantuxada nau, sima ki el fla dja ten anus na el i un bes bai konstanti. Abo na kes jornadas la bu sta flaba mi kal ki na tudu poku apoiu ku, ku, ku tevi la i antis di nu bai, kantu ténpu dja nu ten la Tony? 56. Ah, 56, ok. E antis di termina la tanbe, fala-nu un kuzinha di, di kes pesoas sima Alípio e kes pesoas ki tanbe ta da-u algun inspirason ki ta djuda-u kontinua kama, sima bu fla nos. E kal apoiu ki bu tevi tanbe e alguns pesoas ki bu kre mensiona ses nomi li tanbe ki, ki ta djuda nhos kada dia? N ten, n ten un pesoa tanbe ki txoma Edi, ki ten ajénsia di viaji la na Txada. El é un pesoa ki da-m, el é primeru pesoa ki da-m axu 28 kontu pa N rejista skóla. Pa pagaba la karton, rejista skóla, tudu kes kuza. Dipôs es fla nau. N ka rejistadu na Asenbleia Nasional na kuza. Dipôs N bai IDJ, es fla nau. N ten ki poi 12 kabésa, ma 6 kabésa ma é poku. Nha ten ki ta ronba di novu. El da-m kel dinheru. El é primeru pesoa tanbe ki djuda-m entra Liga Stopira. É pesoa ki sénpri djuda-m. El é di Txada? El é di Txada, el ta sta la na ajénsia di viaji. Bu ta ntende? Ki ajénsia di viaji? La na bera di Ex-Kampana. E nomi bu ka sa lenbra so pa nu faze-l un publisidadi la dja pa o kre kunpra bu bilheti bai na la djuntu Ex-Kampana mo ki é se nomi? Edi. Edi, bai na ajénsia la pergunta pa Edi ki sa djuda skola mo ku djuda skola o ku djuda ajénsia bu sa djuda Edi bu sa djuda skola ma Edi ta djuda skola nton shout out pa manu la sin sin pur isu ki N fla-u pa fla kenha talvez pa nu pode tanbe manda-s puzitividadi pa kes Ya, manus sénpri li. da-m mural, da-m kel forsa. Exatamente. N ten tanbe un pesoa tanbe ki é Alípio, el Exato. tanbe nu kontra na platô, é un grandi pesoa pa mi. N El fla-u. é kenha? Fla-nu un kuzinha sobri el. Na, el é un pesoa fixi, el é un pesoa trankilu, un pesoa kanpion, ta fla-u, un pesoa trankuilidadi, un pesoa umildi, el tive se skola di futibol na Merka, el é un pesoa kanpion. El ta sta li? Na, el ta vive na Merka. Ta vive na Merka. Repara, kel kuze ki N sta fla nhos, nhos ki sta na diáspora la, sta kes ki sa ta apoia, má sta mestedu más, sta mestedu más, pamodi repara, e fla nhos li, brother sta na Merka, ta djuda-l, nton nu meste más di nhos ki sta na Purtugal, na Luxemburgu, undi ki nhos sta, nhos bu ta konsigi djuda, nen si 5 euro, 5 dóla, 10 dóla, kel ku pode, man. Ta danu pa djuga pa di kampionatu Liga Stopia, nu tenta regional subi di regional di Cabo Verde di Donai. Tenta munti kompetison pamodi nos dinheru nu konvidadu viaji la Maio, nu ka bai pamodi nu ka tivi fundu. Nu bai juga ku otu ekipa na Maio, nu konvidadu la Tarrafal, nu konvidadu la na Somada, ma nu ka ta bai pamodi nu ka tene fundu. Abo pode desloka pa Maio, pur izenplu, e E ki kuzê ku ta meste? Não, bu ta meste skola pa para, bu ta meste apoius pa pasaji, uma vez kriansa mãe koitadu ka tene pessoas, pasaji, alimentason, tempu ku ta para la, bu ten ki ten kel kotxon ki es ten ki ta apoiau, kes kuza asi ki pelu menu guvernu, tropa, algen ta apoia pa para na faze un interkambiu di 2 semana, 3 semana bu ben bu kaminhu, bu ten ki ten kel alimentason tudu kes kuza, bu ta ntende. Nton nhos ta fika limitadu a so djuga dentu praia? Dentu praia pamodi nu ka ten kel fundu, nu ka ten kel forsa, regalias. Na djuga primeru, si kel Tarrafal nu ka ta konsigi bai, mano, nu ka ten kel fundu. Nen Tarrafal? Nen Tarrafal nu mano, ka ten kel fundu. Ma nos nu bai ti São Filipe ti la ki nu ben nu dixi kasa baxu. Ti São Filipe? Ti São Filipe nu dixi kasa baxu, nu ka ten, nu ka ten ninhun apoiu, nu ka ten nada, nos nu ta luta ku nos pé. I mininus óki N pidi apoiu, às vezes mininus ta parse ku 50 escudu, otu ta parse ku 100 escudu, justa na paga karu, às vezes é militar ta falta 2 kontu, falta mil escudu, mi ki ten ki ta poi 3 kontu, mi ki ten ki ta poi di meu, di nha bolsu, di nha trabadju. Mamai ku papai ka tene pa poi alvês. Yeah, es é pobri. Nton, yeah, mi ten ki ta luta mi pa nha projeta pa frenti, ten ki tra di nha bolsu pa N djuda tambe pa nu bai. Ntende? I mi ka ta koba skota, N ta da-s bota di grasa. I Alípio é grandi pesoa, mo Alípio é diretor disportivu di skola Freedom. Yeah. El ta apoianu, el sta ku nos, é diretor disportivu. El é un pesoa spetaku, esilenti pa nos. I tudu kuza ki nu ta meste, el sta la, el ta kata, el ta ben ku el. Nu sta ben pa ben pa skola mas forti. Agora nu ta meste algen ki tene realmenti, ki kre entra na menbru di Freedom, ki sta nesesidadi entra na menbru di Freedom, nu ta meste 12 kabesa pa nu faze kel skola di mas forti. Komu Abo kes faze kuzê? 12 kabesa modi? Modi ki es pode, si algen sta pergunta, ok, modi ki N pode ser menbru, kuzê ki N meste faze, e menbru é kuzê? Menbru bu ten fotokópia bilheti ku NIF, bu aprizenta, bu ta ser menbru di skola, nu ta faze kel 12 meza, ki é meza di di asenbleia, 12 meza di asenbleia, nu ta diskuti la, nu ta fala tudu kuza, kin ta kre ta fase se parti, ta fase un parti, pamodi minha ideia tanbe é kria un un sedi la na nha kaza, ten un spasu ki N kre kria un sedi di skola di futibol, undi ki kriansa ta xinta ta studa, undi ki es ten un kau ki es ta kume, undi ki ten un kau ki es ta para. Nton kóki ka sta na rua ta anda atoa, ta odja otus algen negativu, ta vive ku otu algen negativu, un kuza un kau ki es ta odja ses filmi, es ta odja ses djuga ses playstation, un kau ki es ta fika un kau ki ta limita-s a sta na rua, bu sta ntende? Un kau ki es ten ses spasu, es fika fika trankilu, pa sinti avontadi, bu sta ntende? Es fla, no, li li é nha kasa, ali N ten idukason, N ten tudu, ali N ta forma omi, bu sta ntende? Nu ten nu ten spasu, nu ta pidi ken ki ta apoia tanbe ki pode apoia, ta bai ta bai prujetu, ta bai nos spasu, nu ten txon di nos mai ki é grandi, nu ten kaza di nos mai, nu pode luta pa kila, nu faze un prujetu, pamodi nu pode poi na fundason. Pamodi nu pode ka pô-l pamodi en si na nomi, ma nu pode poi pa longu stami, bu sa ntende? Yes. Bu sa ntende? Ma kaza familiar nu ka pode asi, ten ki ten tudu fidju pa disidi. Ma nu pode pô-l muta kuza, bu sa ntende? Tudu kila, kila ki é objetivu, pamodi nu ten un spasu, nu ke faze un sedi pa kriansa undi ki es ta ten di studa, undi ki es ta para, ta kume, undi ki es ta para. Suma ki nu ten djogu, nu ten ki ta para studu konsentradu la, ka ta sta na meiu rua. Ok, djogu é. Djogu é sábadu, nu ta kumesa konsentra la sesta-fera. Nu ta fika la, nu ta deta la, nu ta para, nu ta konsentra, nu ta fala, nu ta bate. Ti ki dja kel dia di djogu nu ta djoga, mi nu djoga, nu ta ba se kasa. Ten un kau ki nu ta konsentra. Pasa mas tenpu ku skola, nu ten un kau ki ten ki ta nsina mininu a ser omi di manhan, nsina pa nu ser. Nu kre ten un instituson propi forti, un instituson forti di Freedom dentu di Bela Vista. Pur nu ten mutu komunidadi na meiu. Ma é bon, pamodi é disportu nu ta liberta kriansa. É kel-la ki é planu ku prujétu, sima nu fla, i el é kontinu. I bo ki sta ta obi la sin-sin, dja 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 splikadu li várius fórmas ku pode involve, fika ménbru dirétu di kel ikipa li, kel prujétu li. Diskrison ta ben poi tudu kes informasons di kontaktu di William ó ki nhos pode konxe más, faze pergunta, involve. Bo ki sta ben di féria, pode traze un bóla na mô i pa djuda. Si bu ka tene spasu tanbe li mésmu, bu pode ben bu kunpra un bóla li ô kunpra ekipamentu, kuze ku pode li si na Kau Verdi bu oferese skóla. Kenha ki ka te sabi mo ki ta kontakta ku skola sima fla nhos manda mensaji odja da staba li un manu manda mensaji onti manda da e fla ma e sta ben ma e kre traze un 3 bola nu ta agradese broda ki fika di traze da 3 bola nton kel skola li ta meste mesmu di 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 nhos suporti pamodi sima N fla pa nhos odja mesmu kes kriansas pa gosi es ali el so ma e pa odja kes kriansa pa nhos papia ku es Pa bu ntende mesmu tudu kuza ki e fla nhos, trabadju ki sta ser fetu. Ya, e kel ki N fla pa nu bai mesmu la na lugar o ki es ta trena, pa nu papia ku es kriansa, pa es da ses tistimunhu, ki é pa, ki é pa kada un odja mesmu nisidadi di, di nu ten un rekrutamentu, nu sta faze rekrutamentu kumunitáriu mesmu, pamodi ekipa dja tene jugadoris, dja tene trenador responsável, mas kel suporti, kel suporti mesmu ki ta djuda kel básiku mesmu, kel básiku pa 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 projetu kontinua li sin sin pamó luta kontra kriminalidadi, dilinkuensia juvenil, prostituison, uzu i abuzu di álkol, abuzu seksual di kriansa ta kumesa pa projetus di kel tipu li. Anó nu ta pensa so dipôs ki sta tudu diskontrolu fetu pa nu ben papia na ba faze palestra. No, es es ta faze palestra tudu dia. Dentu sol kenti, minis ta djuga pe na txon, na plaka, ta bai undi es bai, agu ta pidi na porta kaza di algen, mas prujetu sa ta kontinua. Nton bo ki ta ama futubol, bu ka konxe nada sobri futubol, ma bu ta ama bu povu, kada un di nhos ki nada ka sa ntendeba di futubol, ma di repenti nhos moku kunpra kamizola di sileson, bandera esgota na merkadu di Tarrafal a Japon, Tudu kel trabadju la sin sin, el é kontinu man. I el ta kumesa i el ta tirmina ku skolas moda kel-li, Freedom na Bela Vista, na bairus di nos kumunidadi. I li nu ta traze nhos kes pesoas diretu ki é pa ben traze kes stórias li di inspirason pamó luta li ten ki kontinua, sima nu fla, i kada un di nos li mesmu é un bobista, bu sa intende? Kada un di nos li nu ta kontinua ta ser kada un di kes jugadoris la pamodi repara kes numru ki es ta tene na kosta kela ta kontinua nomi ta ben troka mas ta ben otu numru 9 ta ben otu numru 2 ta ben otu numeru 1 ta ben i es es ta ben di kes kondisons repara nhos odja vozinha la kantu ki nhos odja fotu di kaza la na Son Visenti di sima ku kuza ki es sta noia ki N fla no kela inda sta ben orientadu na bazi di kuze ki é Kau Verdi bu se. Nton peoples é é inpurtanti nu ntende kel kuza li pa nu ka bai so na kel fama di vozinha ma pa nu ntende kel stória pa tras tanbe di undi ke ben mo ke kria se bairu yo pa ka skesedu kes kuzas li man pa nu ka bai so na kel fama nu ta bira so na entretenimentu nau pa e konta undi ke bai pa e ka fika so ta responde kes perguntas kes ta perguntal nau pa e fala sobri se bairu Pa e fala, sikrê ka perguntadu, pa e fala sobri mó ki kuzas foi difísil i mó ki sta un monti rapazinhus gósi ta salta na txon atoa la, ta fola kutubélu ku juelhu la pamodi es krê pega bóla. Sô ki es es ta meste ekipamentu. Es ka tene méza, es ka tene ekipamentu, es ka tene bóta, es ka tene nada. Nton, ki vozinha, peloménus, e sirbi pa e rekruta tanbê. i apoius di pa prujetus moda keli ma N ka sei su tene algun kuza mas ku kre akresenta li. N ta fla sin, ma mi N ten kuza fla sin. N tene N kre fla sobri di kel kanpu ki N flaba, kanpu relvadu na Bela Vista. Kel é un kuza ki nu sta ta nisisita na Bela Vista, un kanpu relvadu. Si nho na viaxa, nu fala ku kama, nu fala ku tudu algen, ku kama tanbe munisipal, ba djobe kel txon, da otu pesoa kel txon, faze-nu kel kanpu relvadu. Kumesa kóre txeu risku ku kriansa na ku karu na strada, ba tra xapéu, ba txada. Kumesa kóre txeu risku ku kriansa. Kel-la é mal pa mi pamodi é un kuza responsabilidadi grandi. Ma gósi li ta akontise un kazu ku kriansa, ami N ka ten fundu di aguenta kriansa. Sim, bo ka ta bai na karu, pamodi algén alvês ta pensa ma bu ta panha iasi pa nhos bai. Pé na txon. Pé na txon. Pé na txon. Nton, dja N ta pasa txeu tránsitu di karu ku kriansa, ku kel-li, kel-la é prigu. Ma es, ses mai ta da-m pamodi kuzê? Es ta da-m. Ma ami, N ta fla-u, N ta pasa txeu difikuldadi ku otaia pa li. Sai di strada. Es é kantu ku ta lé? Txeu. Pokus ténpu N leba serka di 50 i tal alunu. 50 i tal rapazinhu na kel strada la, dentu kel tránsitu go? Dentu tránsitu, Terra Branka, tudu kel strada. El uma tránsitu ki ten li? Sin, pasa ku kriansa. Ku txada. Ku txada. Anos ku un spasu grandi na Bela Vista pa nu faze kanpu. Un grandi spasu da pa ganhada sin pa Renasce Badó. Kanbra ten ki ta pensa na kila, kumunidadi ten ki ta pensa na kila, tudu parti di nason ten ki ta pensa na kila. Ma Kabu Verdi oxi nu konxedu mundu interu através di futibol. Nton, nu da kel kriansa da suporti. Si nu bebe son, si nu ta bebe so na un kanpu di relvadu, nu ta bebe bis, nu ta bebe so un korason linpu ki ta ben muda kes kriansa la. Nhos forsa kila pa kes kriansa la, nhos danu kel kanpu relvadu la. Pamodi nu sta kóre txeu si ba ku kriansa txeu pa ba kel-li pa da txada. Si nu ten un kanpu relvadu i material ki nu ten é pa kes kanpu relvadu, é ka pa plaka. Nhos krê pa nhos djuda-nu. Ken ki pode djuda-nu, djuda-nu. Faze-nu un kanpu relvadu, nu ta pidi kanba, nu ta pera pa kanba munisipal di Praia, pa tudu kes genti ki sta na Francisco, tudu kes genti ki sta la Asenbleia, tudu kes, pa faze-nu un kanpu relvadu. Si krê kanpu di 7, ma faze-nu pô-nu gradi, la bera ki kola faze-nu un pasadera, ku kebra-mola, un dos kebra-mola, tres kebra-mola, ki karu ta ben ta para, ta kriansas ta bai. Nu ta toma kriansa di tudu komunidadi, nu sta li pa nu abrasa tudu komunidadi. Nu ben pa nu ben djunta mô pa nu mostra Kabu Verdi ma dentru di kel mundial li nos é más fórti inda. Gósi nu sta unidu. Nton si nu uni nu da kriansa kes kanpu relvadu ki meste na Bela Vista la, nu ta pidi na diáspora, nu ta pidi na tudu kau. Nhos da-m kel kanpu relvadu la, mi ki sta pidi nhos. N ta juelha, N ta pidi nhos pa ke, ka pa mi, pa kes kriansa pamodi Deus dja-m ka ta ser. Pa es sabe, pa es odja ma es ten futuru, ma ka bala ku pistola ki é futuru. Má N ta fla-s. N ka traze-s bóla, N ka traze-s bala, N ka traze-s pistola, N traze-s bóla. Mas N traze-s bala ku pistola, nos éra grupu di gangsta más grandi di Praia. Dipôs ki N traze-s bóla, pamodi ku bóla es ten futuru. Ku bóla es ten djuda ses mai ku ses pai na futuru. Basta es ten idukason ku skóla. Kel-la ki N traze-s. Ami kuza ki N ta pidi, N ta pela tudu dia. Ti inda N ta sunha kel kuza la, di ten un kanpu relvadu dentu Bela Vista pa relanxa pa Dora, ali ki ten kel spasu pa djobe ken ki é donu di kel txon pa da. Si krê poi un morru altu, poi gradi, da-nu un kanpu relvadu, si krê sen bankada, sen nada, so ku banhar, da-nu un kanpu relvadu So pa trena. pa kes kriansa da pa nu ta luta. Pamodi nu ta konpiti na relva, nu ta trena na plaka, nu ta konpiti na relva. É mutu difísil pa trena un timi na plaka, pa trena ku el na ku el na relva. É dos kuza diferenti. Txeu difikuldadi. I mas kontu Joy fla sa djuga pé na txon, na relva es ta uza bota, es ta tene munti noson. Bu ta ntende? Nton gosi ki nos ku kanpu relvadu, asi nu traze kes kriansa Bela Vista li mas amor, mas karinhu. Nu ta djuda Bela Vista a sai di droga, kriminalidadi i tudu kuza. Nu ta foka joven na futibol. Ku futibol nu ta konsigi forma zomi di manhan. Ku futibol nu ta konsigi traze-s ses futuru. Es ta oia ses lus na ses odju. Dja si bu kria kaminhu eradu, é bu skolha, N ka ten nada faze. Di tudu eu tene na bu mon. Bo ta fladu, tudu sta na bu mon. É basta bu sabe kuida. Izatamenti. Pa bo ki kre djuda, bu ka sabe mo ku ta djuda. Txeu bes algen ta fla, N kre djuda. Ya, Djuda kes ki sta ta djuda. Alvês bu ka ta konsigi. No, mi N ta sta okupadu, mi N ka ten ténpu. Da bu ténpu. Mô ku ta da bu ténpu? Da bu suporti, kel ki bu pode, pa kes ki sa ta faze kel trabadju i bu ta ben odja kel rezultadu mésmu. Pur isu ki nos é gratu pa tudu nhos ki ta djuda kes ki sa ta djuda, pamodi el ten ki ser fetu i komu un ekipa. I dja nu sta li na fin mésmu, nu ka kre fin ma kontinuason mésmu, nu ta ben kontinua-l, nu ten ki ben faze un pésa mésmu la na i la undi ki es ta trena pa nhos odja realmenti kes kondisons modi ki rapazinhus ta trena pa nhos obi des i ta toka nhos inda más fundu na kel aspektu di nisisidadi di intervenson pamodi realmenti sima nu fla pa nhu torna rekapitula kel kuza li sin sin tudu kes aligria ki nhos xinti la sin sin poku di nhos ki refleti na ku ki bazi ki foi konstruídu kel federason la antis di federason mesmu kes ki ben antis di kes rapaz li tudu kes orijinal Tubarão Azul antis di el tinha nomi propi. Tudu kes la pa konxe kel stória la, kel-la ki ta faze-l inda más grandi. Ka sô kel alegria di mumentu, má pa ntende ma el ten un inísiu, gósi nu sta na meiu, má el ka ten fin. Nhos inspira mésmu i pa kenha ki sukuta ti txiga li, nos é gratu mésmu, sima nu fla li sin sin, pa kel ekipa ki ta faze tudu kel-li kontise, kes ménbrus ki nu ten li di kanal, sima nu fla, ki txeu algen ka ta obi ses nomi, ma sima kel ekipa di futibol ka ta papiadu di adjuntu, di trenador, ka ta papiadu di kes ki ta suporta, ta djuda, nton nesesariamenti nhos ta ben odja-m é ken ki sta pa ta parse na ekran, i mas pa kel-la tudu kes trabadju li ki ta ser fetu, ki Tony da téknika li, sin sin, tudu kes kuzas li, e kel grandeza e ta ben manifesta I méritu ka ta dadu pa kes ki sta pa tras di kâmara bu se. Nton, sima nu fla li sin sin, oji nu traze un ki bu ka ta odja, i bu ka ta odja ses trabadju ki es ta faze, nton nos luta mesmu é spõe kes kondisons li i djuda, tenta djuda rekrutamentu mesmu di tudu kes ki pode suporta, pamó nos é mutu más grandi ki mesmu Tubarão Azul propi man. Kel kuza ki nu fla li inda é kel é inísiu, brother, pamó stória sima nu ta konta Mesmu adia nu sta ta mostra brother di kauverdianu ki txiga di djuga na seleson di Argentina man. Ten txeu kauverdianu na Argentina ki ka ta papiadu del mos. Bu sa ntende? Kauverdianu ki dja bai lugaris mesmu i aventura na mundu. Brother, stória ta kontou kuzas grandi. É ka sô ku FIFA i futebol i sin sin ki nos grandeza ta manifesta no. É mutu. Su ba ta garbata bu ta diskubri nomis i viajis ki nu faze, sima nu fla nu bai na barkus di balea kantu ningen ka tinha koraji, kauverdianus sai infrenta mar sen medu men. Imajina kuzê ki é Argentina, bo ku pensa mesmu ma un monti kauverdianu imigra ba na Argentina na Peska di baleia, brother. Kel-la ki é adversáriu. Ken ki é Messi peranti igual un baleia propi na mar, brother? Nton, tudu nhos, sima nu fla, subskreve na nos kanal, djuda spadja kel mensajen li, partilha i ku tudu algen si i kel stória li ki inspirau sertamenti, fla-s pa es subskreve. Bo kre ser menbru di kanal, link sta na diskrison. Tanbe nu sta na Apple Podcast, nu sta na Spotify. Nhos pode sukuta tanbe nos trabadju tudu i social media di nos, link sta na diskrison. Adisiona la ku di bo, bu ta sta informadu tudu i episódiu ki nu sta ta ten li sin sin, pamodi kel-li é un revoluson mesmu, sima nu fla. Pur isu ki nu poi nomi Gritu Povu, pamodi é di povu pa povu mesmu. Ali nu ka, nos prioridadi é ka i ben traze imajens i figuras ki dja konxedu. Nu pode tene alguns tanbe, obviamenti, ki ta traze bons stórias, ma nos strelas li é omis i mudjeris i kriansas kumun di dia-a-dia ki ta pasa bu pertu, nen bu ka ta da konta es é kenha, i prinsipalmenti é pesoas ki tanbe ta inspira-nu tudu dia i pa nos grandeza mesmu. Nos é gratu pa tudu ki nu ta dadu di grasa, nu ta dadu di grasa, nu ta da i É kel-la bazikamenti, povu. Foi un viaji tremendu li di aprendizadu i aprendizajen. Sima nu fla, ka nhos skese ama bu prósimu sima bo mê. É úniku manera mésmu ki nu ta konsigi ntende kuzê ki é nos atu divinu déntu nos. Yeah, hotep, yeah.